Cambalaalla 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 Cambalaalla. Balaxe su'ma'ya egensiiseemmo. Su'mi'ya ane Argati Riqeo yaamameemmo. Woradi'ya Bursaati, ollii'ya Onchonna Bullaanchote. Fichee danchate, busha diafidhinote, bire Sidaama hundii dagginote. Danchare assinayite, danchare loonsayite, manna araarsinayite, keerunni iillishshawute, busha assiya gimbayite, ilama dibandannite, fiixa dibandannite. Fichee dagguro araara manna giwaminoha tirrayi, busha dibaxxawote, ilama dibaddawote, busharene diqeexaa'linayite. Fichee Sidaamaho hundanni hundii dagginote. Habbo diqarxinsoyete, habbo abbine diamadiinsoyete. Bushshee waro, Maaldee waro, Alatte anni waro, Saabooli anni waro, Holloo anni waro, Faqisa anni waro, Gagami waro, Nei waro, ilamate Qebeenu anni Mahenna Adaanye waronni Fichee hundii daggino. Kayinni dagganno waro balanxe ka'neentinni busha gimbayite, manna araarsinayite, busha didaggawote, buuto didaggawote, garonniwa songinayite, giwaminoha tirrannite, baxillunni sa'awote, busha qeexaala difushshinayite. Busha qeexaala fushshannoha jajjabbu seertawo, womma seertawo, busha didaggawote, buuto didaggawote, baxillu hanqafi'ne sa'nayite. Xa kayinnina Ficheenke hakkiichinnino sa'e Sidaamunnino sa'e Itophiyunnita ikkite kalqennita ikkite kowiichinni gobbara kalqe hadhiyo. Xa Ficheenke daannohu mannu duuchu no. Busha daggannokki gede, buuto daggannokki gede, gibbo heedhawokki gede, giwama heedhawokki gede, busha coyi'ranno beetti yorranniho. Sidaamu dibaxawo bashsho busha coyi'rawo. Gibbo dibanxayi, giwama dibanxayi, giwaminoha tirrayite, hooginohunnira itannori nookkihunnira sagale hunayite, mine buuro afidhinokkitera buuro hunayite, jawu mine songinayite, bushate digallayite, buutote digallayite, ko'mine digallayite, giwamme digallayite, baxillu gallayite, gashshoote ayirrinsayite, garo ayirrinsayite, busha didaggawote, buuto didaggawote. Sidaamaho yinayihu giddonke hee'nohu mittoho. Itophiyunni dayinoha aguri wole gobbanni dayirono mittoho. Mannu mittoholla. Sidaamu giddosiha dikisawo, dimallaadawo, digiwamanno, dixonanno. Hanqafire sa'awo, baxe sa'awo, buuro intayite, sagale intannite, baxillu sa'nannite. Xaano kayinni ani yeemmoti Sidaamu mannira busha daggoonke, bushu qeexaali dawonke, manna babbadannohu dawonke, ilama badannohu dawonke. Fichee tini danchate, baxillunnite yoommo wona. Fichee xa keerunnita, baxilluyita ikkitara, danchumma daggara, baxillu daara, keeruyita ikkitara, latishshuyita ikkitara, rosuyita ikkitara, lophoyita ikkitara, adoyita ikkitara, buuruyita ikkitara, mannu baxame galara, mimmito hanqafi'rara, giwammohu tiramara, danchummatenni gallara, hakkonninni ani hagiirre'ya isinni asseemmo. Sidaamu dagara, Itophiyu dagara, kalqete dagga wosinano ninke Sidaamu wosina ayirrinseemmo, ayirrisi'ne hanqafi'ne adhineemmo gede, wosina giddonkera adhineemmo gede, giddonke noohano mallaandeemmokki garinni mimmitu ledo danchummatenni baxillunni bunshe nookkiha baxillu hee'ranna galleemmo gede Sidaamu dagara baalante woraddara baalante garote labbaahunna meyaahura Sidaamu dagara keere'ya hagiidhanni mannu baxillu galawo gede, mimmito banxayi gede, busha daggawokki gede, manna bandayikki gede, tininke ledde biiffawo gede, Sidaamu lede biifisirawo gede, busha asse qeexaa'la hoolawo gede, bushare kikkisannoha hoolawo gede, bushare coyi'rannoha hoolawo gede, seesinke ba'awokki gede, budinke ba'awokki gede, hatto yaanni Sidaamu dagara eegga yaanni sayiseemmo. Aja dume jawaho ayirrisse, jajjabbu albaa saeenna, geerru albaa saeenna, siqquwa adhe addi qeexaala fushshitukki, manna kissukki, ilama baddukki, qeedhichu afare qodhe, seemo beetto qolo uddidhe, umose amaxxite, biifinkenna seesinke qonxolo uddidhe, manna ayirrinyunni, dayinoha wosincho ayirrinyunni, hoongoora itisanni, jajjabbaho haqqe kaa'le kae techo barra hawarro fiixooriya barrinni kae kaeentinni hanafe kae jawa ayirrisanni, giwammoha tiranni, hooginoha itisanni, baxamanninna baxillunni manna dikinsayitena, wona yoombona, ilama dibandayite, busha qeexaala difushshinannite. Hakkoye daafira wedellu godo'lanni, baxamanni, gibbo abbikki, giwansho abbikki, Bushare coyi'rikki mimmitu baxillu sayinsayitanna hanqafi'ne sayinsayita ikkitino daafira hanqafi're sayisanno gede eegga'ya ledo busha assitinoonte yaanni Sidaamu dagara hatto yeemmo wedellahono. Jambalala, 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 jambalala. Lowo geeshsha lowo geeshsha mudukko ofoshshiishe mule hagiirsiisanno gede Sidaamu dagarano Sidaamu gobbara ilantinoti Afirika kaxxite techo hakkii sa'e alamete amanna alamete heellicho ikkite leeltino Fichee Cambalallankera lowo hagiirri macciishshamannae anera lowo geeshsha haaqeeno nafa lawannoe. Shiimu shiimuri gataankeri nafa yuummoro በጣም lowo geeshsha mannu kageeshsha bire Sidaamuyita ikkite heedheenna shiimare ruukkashsho bayicho ofolle ko hari giddono haru ajawo Fichee hala'liteyo geeshsha haru dihala'lino. Haru ruukkimanni duuchunku manni mittee hige bansaati dheekkooti Fichee baddooti beekkooti bire geerru koyi daafira duuchunku mittee hagiidhoomero lowo geeshsha hagiirsiisawo alame baalanti kalqe ayirrissa ayyaana ikkino daafira konni ka'a lede lede hala'lawo gede hagiirre'yaatino halcho'yaatino. Wedelluwichinni diru soorro haaro Ficheete ayyaana diru soorronke ninkeho yee duuchunku annuno beettuno amano beettono geerchuno geerchono jawimmase Ficheete jawimma seekke ammane seekke addaxxe ninkeho yee kaeenti duuchunku mitte Ficheete ayyaana amanyootu ayirrisawo gede sokka sayseemmo. Sidaama tashi yoohe taate taate Fichee qarichonke borreessanteenna UNESCO-te Itophiya hagi dhootto wona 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 Fichee qarichonke ikkitu alamete dona togoore qixxeessine hee'noommo Ficheenkera. Jambalala, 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 jambalala. Ayirradu Sidaamu mannira tenne Ficheete ayyaanira hawalle Maganu keeru iillishi'neemmo. Gobba Sidaamu gobbaanni heedhinoyerino ikko Sidaamu gobba giddo heedhinoyeri baalunkunni kuni haaru ayyaani salaamenniha dancha mannu mereero baxille abbannoha ikkawo gede halcho'yaati. Dhiwamiyo mannirano Maganu dhaabbenya aanno gede yaanni lowo geeshsha kuni ayyaanu xaa geeshsha Sidaamu manni lowo geeshsha ayirrinyunni ayirrisirawo barra ikkinohura mannu mimmito xaade mitto afoo ikke gobbankera dancha mala salaame abbannoha haaru diri ikkawonke gede lowo geeshsha halchanni Maganu kaa'lawonke gede yeemmo. Hakkii sa'uta shiima budinke aana kuni hige Sidaamuyihu haaru diri xa UNESCO giddono mazaggawamiyo. Duucha hizbe giddo nookkiricho ikkinohura liyye ikkinohuraati kageeshsha ikkara chaalehu. Tenneno amadame kaentinni kageeshshi yanna lowo ciqqoninna qarruno heeranna xaa geeshsha ilamate ilama amadisiisamayi dayino sa'uri annuwinke abbiteyo assiteyo sharronninna lowo daafurinni ikkinohura lowo geeshsha annuwinkera uyineemmo ayirrinyi lowoho. Xa techo ninke kayinni konne techo Ficheete ayirrisa mitto barra calla ikkikkinni xaqlaalla budenke hiitto assine ka'neentinni daggawo ilamara massineemmo yitaatino tenne ilama halaafinnete ikkiteyo daafira baalunkunni anni annisi jammarre ka'neentinni gashshootu iima noo mannino ikko duuchunku konne budenna qaalenke konni ka'ira heerawo gede lophawo gede assate anni annira giddeetunna halaafinnete noonketa hawa dihasiissawo. Xa tenne muli yannara nafa iddira ha're daanni doogo ikkiteyowa uurre ooso shiimmaadda hakko makeenu uurre hee'reenna dodde daggewore su'muwansa xa'manna xa'mo noori giddo dafo mito 10 alee ikkitawori giddo rooru su'minsa Sidaamuyiha di-ikkeyo, mittu qaaqqi calla Sidaamu su'ma kulaahuna. Xa tini higgeno faqqadde higge mangisteteno worre budu taalo qaalu taalo yinoe yannara ninke manni hakkoye su'masi woy mishatero woy coye maatiro gira leellawo garinni xaa geeshsha lowo lopho nookki gedeeti anfayihu. Timirtete widoono ikkiro qaalu lowo geeshsha lopheyokki gedeeti leellaahuna. Tini kayinni anni anninkera noo halaafinnete lowo geeshsha lowote, roorenni kayinni gashshootu iima hee'noommo yaanno manni aana noo halaafinnete lowote. Xa'mamano daggaahu kuni teo ilamano ikko ga'a daggaawotino xa'mitawore ikkeyo daafira budenke seekke agara anni anninke halaafinnete ikkiteyohura tennella qaagiseemmo. Maganu Sidaamaho keeraanchimma ee lophote diro salaamete diro asso, Sidaamu ayirrawo diro ikko yeemmo. Jambalala, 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 jambalala. Lamsu Suman Fichee kalaqamano ge ninke Sidaamunte anninkete budinkete budinkeno baena lowo gadadilu giddo hee'neemmo. Xa kayi budenke konne danchu garinni fichiine sagale xilteho wodhine sagale xilteho wodhine shaafeta qanse amuwaho haqqe hiiqqine laloho boole worre ficheenke garunni kunni ka'ano xaano danchu gari ayirrinseemmo. Bulduudate ficheenke dancha bude afidhinote buurunte woxe dikaffallayiite dancha sagale intayite buuro intayite lame mitto barra ooso cambalaaltawote hashsha annuwa itte galteenna soodo ooso cambalaaltawote hakkii jammarre gobbaa fulliro sayikki soodo jajjabbu cambalaallawote laloho hayisso dancha worrayite boole worrayite ficheenke budunte kunni ka'ano diba'aonkete ficheenke albira ayirrinseemmote bashsho ba'eote ka'eote lowo galanteemmote ficheenke mannu xonantukki ooso xonantukki mannu giwantukkinni amate ledo giwantukki annu ledo olluu ledo giwantukki roduu ledo giwantukkinni danchu garinni ficheenke arado giwammo atirranna giwammo araramanna hattoo garinni ayirrite kunni ka'ano ayirrinye hakkoye albira higge hadhawote ficheenke wanke abbitinota ninke massinoommota oosonkeno kunni garinni xa rosiinsoommo budinni qawale woradu ka'e zoonete dagge marte eeli geeshsha qawalete geeshsha hakko gari danchu gari ayirritawate mimmitosi ayirrise kunni ka'a seedde albira higge hadhawote ficheenke. Jambalala, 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 Demmeqech Dastanae daamma Hawaasi gaangaawinni doore baafannotenniiti. Sidaamu dagara mayimmansa መገለጫት Sidaamaho awurunni ahaahunni awutuuttunni dagginote hunda mayimmasi leellishshaate Cambalaalla Fichee በጣም ፊቼተኒ በጣም ከባደተ ደስታ ተሰማኤ mayimmate መገለጫ ikkino daafira በጣም ደስቱ macciishshama Fichee baxillunni hagiirrunni hoongohura hooginohura nooha beenke aatenni gambene ka'neentinni mittimmatenni loosi'ne gamba yinoommoha hagiirrunni mittowa gambene ka'neentinni mimmitonke towaanteemmote danchumma mimmitoho leellinsheemmote woleho dancha haare ikkineemmote wedellaho tenne danchumma albaanni haare abbinohu albillitte daggaa ilamara danchumma haadhe sa'aa gede lawishsha ikkine ka'neentinni ninke xa jawoo'minanni hee'noommo diri giddo hee'noommori danchumma rosiinse oosichinkera danchumma saansammoraati. Tenne danchumma tenne assine rosiinse ka'neentinni danchummatenni oosichonke manna iillitinikkinni danchu garinni bahala'ne ayirrisine ka'neentinni danchu garinni gibbo nookkiha baxillunni loosu limaatetenni saassaa gede hattenne qaaginseemmo oosicho daggaa ilamara. Cambalaalla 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 Cambalaalla. Ishi ani Shonkoru Yunkiho, Alattiho, Garbichiho, Faqisaho, Haweeliho, baalu Sidaamanira fiixaho. Ayidde'ya ayidde heedhinoonniri Sidaaminna kalqete gobbara heedhinoonni manni hawalle Fichee Cambalaallate ayyaanira iillishonke. Atera mitte ledeemmoti nooti maati ayirri ayirrootto gede Sidaama mayyinita galfata diwaajjatena mannimmakkira techo xaabbatatena yannate gede mannu godoho noona ani la'anninna towatanni noommo'ne xeertotena kadi faaro kadoottonte gede geewono geewi anekkira mite budinkera yite suunse kada labballimmatena diru diru kaayyi ateha ikkohe Sidaama qaekkira ano qeedhichaho faaro wedellichaho Sidaama kalqete manna ayidde'ya Cambalaalla ayidde Cambalaalla ayidde'ya Cambalaalla Sidaama ayidde ayidde'ya kalqete manna Sidaama afuu xaadonke arrawu xaadonke kaayyu xaadonke mittimmanke wolqatena jawaanto xaabbanto albillitte ha'no qaanfo yanna ninketena jiro umikkira higgo Sidaama dureessimmakki noo dureessimma umikkita ikkito hala'li batiri Sidaama batiri Sidaama sigiigi Sidaama hobbahi lowo geeshsha baxeemmo Sidaama nase'yaati Sidaamu keeru ninkeha ikkonke Sidaama ayidde Cambalaalla. Cambalaalla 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 Ayidde Cambalaalla hawalle Sidaamu haaru diri soorro Fichee Cambalaallate keerunni iillisheyo'ne. Haaru diri Sidaamu dagara baxilluyiha, dilluyha, hagiirruyha, eltoyiha ikko ikkonke. Haaru diri Sidaamaho duwunniha, hagiirrunniha, baxillunniha, mittimmanniha, simimminnetenniha ikkara halchineemmo. Hakkii saeno poletikunnino ikkonoomotennino kaayyaataamo diro ikkara lowo geya halchineemmo. Jambalala, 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 jambalala. Duuchunkunni alba asse kaentinni techo barra darga baalaho heedhino Sidaamu mannira sayiseemmo sokka heedhuro balaxe kaentinni Maganu keeri batiro'ne yeemmo'ne. Hakkiino sairo techo Ficheete ayyaana darga baala ayirrissinanni sayissinanni dagara duuchunkura hawalle dassi yino'ne, hawalle hagiidhitinoonni እና hawalle iillishino'ne yeemmo'ne. እና kuni Sidaamu budi hundinni amadisiisame dayinoha techo kayinni darga baalaho Awuroppahono heedhinoyiri Ameerikahono heedhinoyiri darga baalaho heedhinoyiri mannooti baalu konni ka'irano ikkiro ilantao daggawo ilama baalate tenne qixxaawo qixxeessitine ka'ineentinni sayissinaranna ba'aalenke maaletti Ficheete ayyaana danchu dani ayirrisidhe sayissinara halcho'yaati yeemmo. Hakkii sa'uro kayinni kuni haaru diri Ficheete ayyaani keerunniha giwammo araaramaaha hudi'nohu duuwaaha hakkiino sairo dancha diro baxilluyiha kaayyoyiha ikkara halcho'yaati. Hakkii sairo kayinni kanni qaxxaleyohunni yaw ingidi hawalle Ficheete ayyaana iillishino'ne yitanni Abbebech Hayiso ane galteetina yaw lame qaale yaw sokka sokkawo. Ayidde Cambalaalla hawalle Ficheete iillishiyo'ne wo'manka baxilluyiha salaameha keeruyiha ikkonke wo'munkura. Ayidde Cambalaalla hawalle iillishino'ne Sidaamu haaru dirira. Tini kayinni Sidaamu techo geeshsha adhe dayinote budesinna seerasi hunikkinni xaano konni albira daggawo ilamara xawinsanninna egensiinsanni ninkeno alba annuwanke ha'nummo gede daggawo ilamara sayinseemmo gede kuni Sidaamunnihu haaru diri Sidaamu mayimmasi egensiisawo mayimmasi dagate gobbate alamete leellishannoha ikkeyo daafo xaano agurre budenkenna seeranke hunneemmokki gede budinkenna seerinke albira hige lophara tenneeti halchonke. Kuni kayinni haaru diri baxillunniha keerunniha salaamenniha eltoyiha atootunniha ikkara tenneeti halcho'ya. Ani Yoosefi Adooliho Ameerikunni Las Vegasinni. Ayidde Cambalaalla hawalle iillishinonke wo'manka konni haaru Sidaamu baxxeyonna layyatti yitino ba'aalera hawalle wo'manka mittee iillishinonke. Hakkii sa'noha dancha Sidaamu gosara dancha Sidaamu baattora dancha baala hexxanni hawalle iillishino'neemmo. Ayidde Cambalaalla hawalle iillishino'ne 2010 Sidaamu diru kiironni. Kuni Kuni 2010 Sidaamu mannira keerunniha, baxillunniha, hagiirrunniha, atootunnihanna fayyimmanniha ikko. Giwammo araaramannoha, ayiddesinna qaesi agurarinohu ayiddesi higannoha dancha diro ikko yeemmo. Su'ma'ya Adimaasu Abbebe Las Vegasite Ameerikunni. Ayidde Cambalaalla hawalle Sidaamu haaro ayyaana Sidaamu haaro diro hawalle Maganu keerunni iillishiyo'ne. Kunno ayyaani Sidaamu dagara Sidaamu daganna Sidaamu giddo heedhaa daga baalanti Magano maga'nitannoha keerunniha salaameha mundee fultaakkiha lubbu ubbaakkiha Maganu ayirrinyi leellaha keeru xeena Maganu ganaha gobbate salaameha ikkaa gede halcho atenneeti. Daniel Wajjo yaamameemmo Ameeriku Las Vegasinni. Ayla Chambalala. So my message to Sidama generation, the future generation, is to love your culture and continue to celebrate everything and bring it on to all of generations of your children and teach them all about it and teach them to love it and just, yeah, that's it. Love your culture and continue to celebrate it and cherish your culture because it's different and you have your own culture. Everyone has yours. So yeah. Yeah, I was gonna say, like, when I went to Ethiopia for my second time, my first time I didn't remember anything, but then my second time I really loved it, and then I went to Ambalala for the first time, and I got to experience it, and it was really fun, and I really liked it, and I wanted to know more, and so I came back to America. I told my parents I want to celebrate it with all of the Sidama people in America and Las Vegas. And I told them we should celebrate it here because before we didn't celebrate it before. I told them we should celebrate it here. So then here we are today, and we're celebrating it with a bunch of our people. Ayidde Cambalaalla, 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 ayidde Cambalaalla. Himma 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 himma.